Berdad, nos tambe forma parti di e reunion y nos a bolbe trece nos puntonan dilanti y locual mi tin cu trece awor aki ta, por ehempel, cu mi ta lamenta cu tin cierto radionan, medionan di comunicacion cu ta purba daña bo nomber. Anto mi paki mi ta trece esaki? Pasobra manera bo sta wak akinan ta circula esaki manera como si fuera ami a firma un acuerdo bilateral pa baha pensioen di nos pensionadonan, mientras cu esey no ta berdad. M'a drenta sindicato na 2006, m'a sali na 2011. Na 2010 nos a firma, no, no Simar so, pasobra e tempo ey mi tabata presidente di Simar, mi no a firma mi so, nos a firma un acuerdo bilateral. Caminda nos a haya ahustacion di salario, nos a haya gelijk bedrag, aumento gelijk bedrag, aumento di bashipremie, anto tambe nos a cambia mal estado di PVL pa NPR 2011. Awo, nan ta hasi manera como si fuera mi ta un trampolin of un hende cu AVP cu sabi cu saya, pero ami no ta un politico, mi no a forma un gobierno, mi no a vota pa gobierno, mi a vota si, pero mi no a vota pa forma un gobierno, anto cu mi se bahe despues. Dus e poder ami no tin. Tempo cu nos a lucha pa e 85 florin, nan a trece esaki tambe. Mi ta bay laga bo cu e documento aki pa bo sa di kico mi ta papiando. Pasobra Ibo Valdez ta riba caya simplemente pasobra inhusticia ta pasando contra pensionadonan, cu ta hayando nan cen, cu nan mester nan cen fin di luna aki. Y si no haye, logicamente cu pensionadonan ta rabia. Anto, mi kier contradeci tur locual ta saliendo den medionan liga na cierto partido politico. Dus mi no ta di acuerdo cu locual nan ta sacando, pasobra nan ta puro mentira esey ta. Dus mi ta laga bo cu esakinan, pa bo sa di kico se trata.